Le chalut. Encore un tour au treuil, hardi, du jus de bras, l'alfère du chalut qui sort son nez au ras. Encore un tour, il va saillir hors de la tasse, et la chose ne m'a pas l'air d'une tétasse. Hein, les gars, ça vous souque aux poignes, le filin se arrête de péter, bon signe que c'est plein. Le chalut en effet monte au bout de la drisse, plein et lourd, gonfleront comme un sein de nourrice. Un moment, au-dessus du pont, englobe il pend. Glorgue et tout. Et ce lait de poisson se répand, pêle-mêle de sauts, de couleurs d'étincelles. Est-ce toi, l'arc-en-ciel en morceaux qui ruisselle? On le dirait de vrai. Comment avec des mots peindre ces tons, ces fleurs, ces pierres, ces émaux? Cette chair miroitante enfouie de lumière, et ces splendeurs aux yeux des marins coutumières, mais qui pour mes regards de novices terriens ont l'aspect d'un prodige et ne rappellent rien. Et quel tas! On n'en a plus haut qu'à demi-botte. On glisse là-dedans comme un homme en ribotte, qui parmi des écrins sur un médaillé piétinerait dans la montre d'un joaillier. Encore tous les joyaux de toutes les vitrines pâliraient-ils devant les ventres, les poitrines, les nageoires, les dos, les têtes de ces corps, où le prisme défait et refait mille accords. J'exagère, non pas qu'il vienne un lapidaire, un peintre, le plus grand, qu'il voit et considère, si ce n'est pas assez pour lui faire dire « Oh !» C'est plus humble de ces poissons, du maquereau. Le ventre est d'argent clair et de nacre opaline, et le dos en saphir rayé de tourmaline se glace d'émeraude et de rubis changeants. Au moment de la mort, sur la nacre, l'argent. Le saphir, le rubis, l'émeraude, une teinte de rose et de lilas s'allume, puis, éteinte, se fond en un bouquet fané délicieux, plus tendre que celui du couchant dans les cieux. Et ce turbo, marbré comme une agate obscure, et ce merlan qui semble un poignard en mercure, et la plie orangée aux lunules de fiel, et celle en disque blond, tel un gâteau de miel, et le crapaud de mer, corps d'azur, tête plate, aurait-il deux yeux à prunelle écarlate, et le hareng, vêtu d'éclairs phosphorescents, et que d'autres, qui sont et des mille et des cents. Et leur forme aussi, c'est la Saule en éclipse, le chabot monstrueux, bête d'apocalypse, le grondin, dont le chef carré fait un marteau, le bar au gabarit modèle de bateau, le homard qui cisaille, le crabe qui fauche, la limonde, yeux à droite, et la barbue à gauche, l'oursin en hérisson et le congre en serpent, l'arrêt avec sa queue épineuse qui pend. Et ces nageoires, dont les rythmiques détentes, à la large envergure, ont l'air d'ailes battantes. D'autres encore, mais pendant qu'à l'écart, j'emprisonne dans les cachots de mon regard ces formes, ces couleurs, rapidement notées. Nos gars, les partissants, les poissons paretés, les descendent à fond de cale. On est chantant. La pêche est bonne. On va continuer d'autant. Range à bord de l'écoute et vire à contre-brise. Il faut retrouver champ où le chalut est prise et que le vent grand largue, appuyant le bateau, traîne bien au tréfonds le chose et le râteau. Adieu va, séparé, laisse filer la chaîne. Nageons drette et que la relevaille prochaine plaise à nos gars autant que celle-ci leur plaît. Que la chose se gave à crever le chalut. Faudra du jus de bras encore. Mais n'ayez crainte, ce n'est pas ce qui manque, et gaiement l'on s'éreinte, quand on sent que d'aplomb ça souque en remontant. On tirera d'un point léger, d'un cœur content, pour revoir le butin pendre au bout de la drisse, plein et lourd, gonfleront comme un sein de nourrice. Celui qui trimerait alors en maugréant serait un failli chien, sans cœur et fainéant. Car ça, qui du chalut charge et distend les mailles, c'est du pain pour les vieux, la femme et les marmailles.